Já, hér ég búin að byggja svona turn hérna og svona gálga út og hérna þessi þessi vír hérna niður og hérna undir bara gegnum þessa plötu þannig að leiðarinn hérna, rauði, stömmurinn fyrir hérna gegnum hann og þið sjáum við að aftarvitatinn hérna þeir mynda svona eins og hring, rauða vísar hingað og hingað og svo svona þannig að þessi mynd hérna cirka svona Hér leiðarinn og svo mér fer hérna niður og það myndi svona hringlaga sig úr svo hérna, hann svo kleinur hringur. Og nú ætla ég að snúa þetta máttinni við. Þá ætti átt að vita þeirra að betnum stefnu. Nú voru þeirra að því. Og þá hafa það átt að vita þeirra stiftunum stöðu. Þannig að kleinur hringurinn, hann sem sagt, fer í þessa áttina þegar stöðumurinn hingað. Og svo við snúðspenningar hennar við, púsir þetta niður, að þá snýst hennur hringurinn við og fyrir hinn áttina. Já, hér ætla að sýna ykkur hvernig hennur hringurinn hendir vírnum upp og niður. Með svona rás hérna, það að segja, hérna eru til seglar, það eru þessi hérna, sikkurum megin hérna, skrúar hérna á timbrið, hér er þá norðurskaut og hér er suðurskaut, og hér er leiðarinn á milli þeirra, það er þessi, það er kopavírinn hérna sem mjói, Hann liggur hérna milli þeirra og síðan hleypum við rafmagni hérna á leiðarann. Það myndast kleinur hringur hér. Það að segja, hérna sem sagt myndast þá svona segur kleinur hringur. Svona. Og þá hendist vírinn upp eða straumurinn fyrir sáttuna hérna. Og svo snýst hún batterínu við hérna. Þá fyrir straumurinn hérna hérna. Og segur hringurinn, eða kleinur hringurinn snýst á við og þá er vírinn niður. Við skulum að prófa þetta, hérna sjáum við vírinn hérna og nú kveiki ég, hoppaði upp, slökki ég, þetta hérna yfir aftur, kveiki ég aftur, hoppar upp, ok, og núna sem sem snýi við hérna pólunni, svona, og nú ætti hérna að fara niður, stýst niður, slökk, kveiki, stýst niður, kemur hann upp og hérna milli þeirra og svo kveiki ég og hendist hann niður ok þannig að kleinur hringja áhrifin hérna í kringum vírin þau geta hent vírnum upp eða niður eftir hvað áttina straumur rennur í gegnum leiðarann